tơruă, kơnh kơ tơruă. Hă? Mă ñu ngă tơlơi ču sat. Ñu ngă bơnai kâo, kiăng kơ bơnai kâo tui ñu kơ ană Jrai ƀai ta. Tui kâo tui. Kâo plei tih kâo thâo mơ̆n ană cộng sản. Ƀing đảng cộng sản ñu ngă kơ kâo. Kâo sôm tơlơi mơdip ană Jrai ƀai. Kâo hmâo kơ tŭ. Rin ƀun pă hăng. Sĭ ñăm puăn, sĭ tơi. Sĭ hla tơi, sĭ ih mơ̆. Kâo mơgrô blơi sum ao kâo anai. Blơi djŏp djŏt kâo, blơi hla hră čih kâo. Tui anŭn kâo mơ̆ ruai tơlơi tiểu sử kâo đưm. Truh ih ră anai. Ih kar kaĭ mơ̆n ră anai. Mơ̆ng pă ih rơgơi. Mơ̆ng pă ih thâo. Samơ̆ đảng cộng sản ƀơ̆ng ih. Ih thâo hăn boh măng anai. Ih thâo ngă thợ anai. Ih thâo ngă xe anai. Tơdah ñu cho phép ih bằng anai ñu lĕ anŭn, bằng anŭn, cho phép làm thợ rèn hoặc cho phép làm nghề công nông, cho phép làm Honda hoặc là công ty, kâo hmâo, kâo kơkuh bơni ƀing ih. Tui anŭn, ñu ngă kơ ta. Tơdah ih pŏk nghề công nông, ñu nă ñam ih, thu phí ñu nă. Hă, sa blan dôm ih tui đŏng. Tơdah ih tŭ, ñu đŏng, ih đŏng anŭn. Ñu brơi ih mă bruă tui anŭn. Tơdah ih tŭ, ñu yap sat ih. Ñu kah lĕ ih, ñu ƀu brơi mă bruă tui ñu kiăng ôh. Kơkuh bơni. Ơ, phung ană Jrai ta. Kâo pap ñai ih, kâo kơkuh bơni ih ră anai, kâo rai. Kâo thâo, kâo hluh, kâo hơ̆k kơdơ̆k pran jua, kâo mơhia lĕ ayŏng adơi ta pơ klon dih. Kâo ră anai kâo truh pơ čar Thái ih, mă ih thâo kâo, kâo mă hĭ rơčăm ti plei Bethel, thôn plei Bethel, xã Ê Rong, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Anŭn kâo mơ̆ thâo, kâo đảng cộng sản Yuan klin ñu ngă kơ ta. Tơ mơ̆n. Ñu lĕ lŏn anŭn, ñu lĕ anŭn. Lu mơ̆t ñu, lu anŭn. Kơkuh lu ñu. Tui anŭn. Lu sa kreng ñu, ñu lĕ. Lu sa pơrơi ñu, ñu tui. Snăn jing kâo čang kơ ih pơtă brơi plei pla, ta brơi plei pla Việt Nam dih. Phung nik ñu, phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam, ñu plư ta đôč, ñu hiăp, hiăp mih, ñu hiăp. Yuan Việt Nam ngŏt. Nhưng thực tế anŭn ñu mơ̆ mơ̆ anŭn ôh. Ñu plư ta, lŏn ta, ñu plư, jam nơ̆ng ta ñu plư ta đôč, ñu brơi ta mă bruă ñu ngă sat kơ ană čô Đêga ta. Laih anŭn ñu plư ta, brơi ta kiăng kơ ƀing ta dơ̆ng. Ñu mơ̆ dŏ pơ Thái Lan anŭn ñu lĕ soh yơh. Ñu mơ̆ hlăm quốc tế chấp nhận mơ̆ dŏ pơ Thái Lan anai. Snăn čih čang ih ƀuh yơh, Thái anai ding mă ji. Ñu plei ñu. Lĕ kơ thôn plei Bethel. Thôn plei Bethel. Xã Ê Rong, huyện Chư Pưh. Xã Ê Rong, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai anŭn. Ñu brơi rai đôč, ñu mơ̆ abih bang tơlơi ñu rai anai kơ yua dah lŏm ta ñu đăm ư añ ôh kơ tơlơi kơnuk kơna cộng sản. Ta ƀuh yơh tơlơi dŏ pơ plei pla. Kơnuk kơna cộng sản ñu hiăp đôč, ñu mơ̆ ngă tui ôh. Ñu plư đôč, kơnuk kơna cộng sản ñu plư ta đôč. Ƀiădah ñu jih jang bruă ñu điều khiển ta jih. Ñu mơsĕ si tơlơi anŭn đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam ñu čang brơi ta dŏ ƀu hruh. Ƀu ta Hội Thánh tư gia, Hội Thánh tư lập anai, ñu pơ̆n độc lập anai ñu ƀu brơi ta. Anŭn jih jang ñu tơm čuă lu tơlơi tơm čuă mơsĕ mơsĕ. Wơ̆t tơ ñu rai tơ anai ñu kơ mă plei Kam, anai plei Kam ñu anai ñu sỉ nhục, ñu pia Yuan pia sỉ nhục. Snăn ñu ngă, anŭn čih bang ƀing ta anŭn ĕp lăng yơh, anai ñu pô ñu hiăp pă hiăp sĭt, kâo mơ̆ djơ̆ kâo ƀlŏr ôh. Kâo čang live stream anai, tơlơi live stream anai anai jing trực tiếp sĭt mơ̆ mơ̆ sa boh tơlơi ƀlŏr ôh, yua mơ̆n hă? Kâo kơkuh bơni ih dơ̆ng, kâo kiăng kâo ruai dơ̆ng. Ih ruai anai, anai plei pla đah mơ̆ ti, plei pla đah anai, ti tỉnh, anai plei ta dŏ kơnuk kơna cộng sản anai pơ, ñu mă lŏn ta anai, mă dah ñu anŭn sĭ Trung Quốc hă, kơ kơt ñu ngă, anŭn čang brơi plei pla ta thâo, brơi lŏn blŭ ayŏng adơi ta ƀuh. Thâo. Kâo kơkuh bơni lŏn čar, kơkuh bơni lŏn čar tŭk ñu ta, kơkuh bơni kơ wa ñu. Yua kâo rai pơ anai wa ñu anai tŭ jum kâo, wai lăng kâo, tơlơi hơdip abih bang ta. Ta đaŏ ha sa, ta đaŏ anŭn blung hlâo, teh čar čư̆ čan, ană čar ƀai Đêga ta. Ayŏng adơi kâo lĕ tui anŭn. Samơ̆ kâo kiăng ruai tui anai dơ̆ng. Amăng plei, amăng klô, amăng čư̆ čan. Ơi yă ta đưm anai blah Mi soh. Djơ̆ lĕ riêng kơ Bác Hồ blah Mi. Djơ̆ lĕ riêng Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam ôh. Cộng hòa arăng kiăng lĕ anŭn Cộng hòa hrŏm Euro ta. Samơ̆ čah tơ hlung tơ pơr anŏng kâo, anŏng khuañ kâo. Rơčăm khuañ, tơ amĭ kâo rơčăm tuang. Amĭ kâo ră anai, amĭ kâo tơtip. Rơčăm tuang, tơlơi luh ngŏ, ama kâo hlô, rơmah hlô, djai laih. Ngă laih. Anŭn kâo kiăng ruai lĕ, ƀing ih thâo. Tui anŭn. Samơ̆ ană Jrai ƀai ta. Samơ̆ hiam lĕ Bác Hồ ñu lĕ anŭn, 54 dân tộc. Dân tộc. Ñu lĕ anŭn 54 dân tộc là một. Rơ̆k kŏk ñu anai, ñu ƀu khăp ôh kơ čar ta. Ñu kah lĕ, ayŏng adơi Jrông, ayŏng adơi Jrai, ayŏng adơi Đê, ayŏng adơi Bahnar, ñu kah lĕ abih. Ñu lĕ 54 dân tộc lĕ một, ƀai ñu hmâo 54 dân tộc. Độc lập tự do hạnh phúc, ƀai ñu hmâo hạnh phúc. Hă? Abih bang lŏn čar ta gŭ soh, ơi yă ta djai yua kơ Mi đĭ rai, Prăng đĭ rai. Ră anŭn ta anai ta nao čah glai, ta nao ngă hmua, ta pla tar, pla tai. Công ty lĕ ta sĭ, ta sĭ công ty ñu. Ta pơgrô công ty ñu krung lĕ. Ƀu ta pơgrô công ty ñu, ñu ƀơ̆ng yua kơ ta. Ta nao gleh ƀôh hmua. Jan hlim brik ta nao ngă tar ta, u tam čơ teh ta, ngoai tŭk tăk ta čar păk ñu. Ơi lơi kơ ta hmâo, hơnŭn ngŏk ơi, ơ pap ñe ayŏng adơi. Ta gŭ brơi ñu, ta gleh brơi ñu. Ñu thâo khăp ƀôh ta. Ta nao ngă hmua, ñu mă ta ngă hmua. Ta đĭ dêh, ñu mă ta đĭ dêh. Bruă hơget ñu mă. Tui anŭn, kâo tơña ƀing ih. Tơ ƀing ih hluh anai, jadi ih laĭ glaĭ kâo. Laĭ kơ ayŏng khua ta anai. Ta čơtăp mơ̆n. Tơdah ih đuaĭ thành phố, tơdah ih đuaĭ quốc lộ, ñu djơ̆ ñu mă ih. Ñu iâu kâo ƀing hră mơar ƀing laĭ. Djơ̆ mơ̆ wa ñu. Djơ̆ laĭ. Laĭ ta nao hmua ta, ñu blơi ta laĭ ta nao hmua. Ta mă bruă hmua ta kơ tar kơ tai, ta čem ñu. Dôm ñu brơi kơ ta. Lŏm sa thŭn ih thu hoạch anŭn dôm. Ih ngă 3 hecta dih, thí dụ dih. 3 hecta ih thu anŭn kơ 30 triệu. Ih đưa nó là 20 triệu rồi. 10 triệu trả con, còn ih bao nhiêu? Còn có 2 triệu. Không đủ nuôi vợ con chúng mình. Rồi nói về Đảng Cộng sản á, ôi, thông cảm vợ, thông cảm bà con chúng ta đi. Snăn ta ƀuh leh, ñu mrâo tiếp xúc hlăm ñu ta màn hình. Mrâo tiếp xúc hlăm čem pia anŭn klei yăl dliê. Snăn klei yăl dliê ñu ka thâo, rơpia anŭn can đảm dih ôh. Snăn jih jang klei truh kơ tar Việt Nam dih ôh yơh. Anai hĭn kơnuk kơna cộng sản ñu mŭt leh. Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ñu mơ̆ng mlan 10 dih. Truh mlan 10 sa 12 anai. Ngày mùng 10 tháng 11. Ƀiădah truh hrơi ngày 21 tháng 12, Antonio anŭn, ñu pia tổng, ñu pia anŭn Liên Hiệp Quốc anŭn nao trŭn ti Hà Nội anŭn lăng ôh lŏm ta kơnuk kơna Hà Nội ta soh. Leh brơi mơ̆ng anŭn ngày mùng 6 tháng 12 mơ̆ng anŭn, Đài Hoa Kỳ, Đài Á Châu Tự Do, kơnơ̆ng dah kơ klei kơnuk kơna cộng sản Việt Nam vi phạm nhân quyền rất là tồi tệ, rất là nặng. Anŭn ta ƀuh klei anai jing kâo čang brơi ñu ră dlê lu lŏm ta, ƀiădah hrơi adai čar mơ̆ng năm dlê lŏ, ƀiădah anai jing čih mông leh. Lăm jih jang bruă anŭn mơi sa cập nhật kơ jih jang ayŏng adơi ta thâo klei truh kơ Việt Nam, wơ̆t kơ klei truh kơ ti trung lung lăn anai. Sĭt sĭt ƀuh ñu tơkrah lăm plei pla ñu, ñu laĭ leh anai.